Arguida ho inisiál ML tama prizaun efetivu tinan 20 ba kazu soe bebé iha lixeira Merkadu Comoro, tanba iha provas aprovadu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi leitura akordaun, hatún desizaun hodi aplika pena prizaun tinan 20 ba arguida ML, nu'udar bebé nia inan ne'ebé soe nia bebé iha lixu iha tinan 2023 iha área Comoro. Liuhusi leitura akordaun, juíza prosesu Zulmira Auxiliadora deklara, faktu sira ne'ebé mak Ministériu Públiku dun ba arguida ne'e provadu hotu kedas, no durante prosesu julgamentu la'o, arguida konfesa faktus, no nia rekoñese katak bebé ne'ebé mak nia soe ne'e ninia oan duni. Haree ba faktu sira-ne'e hotu, tribunál deside aplika pena prizaun tinan 20 atu arguida bele responsabiliza ba aktu ne'ebé mak nia rasik komete. Enkuantu, defeza ba arguida, advogadu privadu Agostinho de Jesus deklara, Ministériu Públiku akuza arguida ho krime infantisídiu, maibé bainhira julgamentu la'o, Ministériu Públiku rekere ba tribunál atu halo alterasaun kualifikasaun jurídiku ba krime infantisídiu ba fali krime omisídiu agravadu. Entaun, hanesan defeza arguida nian, nia la konkorda ho alterasaun ne'e, no halo rekursu ba Tribunál Rekursu durante loron 30 nia laran. Defeza dehan, durante prosesu julgamentu la'o, arguida konfesa ba faktus ne'ebé mak iha, no arguida mós rekoñese ba nia hahalok ne'ebé iha. Tuir faktus sufisiente katak, iha loron 15 fulan Dezembru, tinan 2023, por volta tuku 5 dadeer, arguida partus bebé feto oan ida, kondisaun moris hela, maibé arguida lori liman parte loos, buti bebé iha kakorok, enkuantu liman ida kaer iha parede, hodi hatama iha kaixa laran, no por volta iha tuku 7 kalan, arguida lori bebé feto oan ne'ebé tau iha kaixa ne'e, lori bá soe iha lixu fatin, área Merkadu Comoro. Razaun, arguida buti mate ninia bebé feto oan ne'ebé foin moris ne'e, tanba nia mesak la iha aman, no la iha ida mak responsabiliza ba bebé refere. Nune'e arguida hanesan autór materiál ba krime infantisídiu iha artigu 142 Kódigu Penál Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.